Muy buenas, queridas amigas, queridos amigos de la Federación Andaluza de Comunidades en Cataluña. Este ciclo que presentamos y que venimos desarrollando ya desde, yo creo que hace 4 meses, junio, julio, agosto y septiembre. Pues este ciclo que se llama... ¡Ay, que se me había olvidado cómo se llama! Que el ritmo no que el pare. ritmo no pare, vale. Empiezo, ¿vale? Sí. Empezamos. Muy buenas, queridas amigas y queridos amigos, aquí Juan Pinilla desde Granada, en este ciclo de que el ritmo no pare de la Federación Andaluza de Comunidades en Cataluña, hablándoles de lo que más me gusta, de lo que más me llena, que es el flamenco. Como saben, hemos tenido que apartar en estos tiempos difíciles de pandemia un poco las labores de los conciertos para dedicarnos pues a lo mismo, al flamenco también, pero en este caso a la charla distendida con ustedes acerca de temáticas diversas que tengan que ver con este arte, de modo que nos hagamos una idea general de lo bonito, de lo magnífico que es el mundo del flamenco. ¿Y de qué vamos a hablar hoy? Pues de un tema apasionante, bajo mi punto de vista. Como cantaor, como aficionado al cante flamenco, es prácticamente condición sine qua non ser un gran aficionado a la poesía, especialmente a la poesía popular andaluza, en la que hunde sus raíces el cante flamenco. Pero no solo el cante flamenco, también autores tan famosos como Federico García Lorca, Miguel Hernández, Luis Cernuda, Antonio Machado, Manuel Machado, Vicente Alexandre, Juan Ramón Jiménez, fíjense lo que les he dicho, Miguel Hernández, fíjense por dónde voy. Esos grandísimos autores se basaron, Rafael Alberti, otro de ellos, sin lugar a dudas, tanto en la lírica popular andaluza, que Machado llegó a dejar escrito: hasta que el pueblo las canta, las coplas coplas no son, y cuando las canta el pueblo ya nadie sabe su autor. Procura tú que tus coplas vayan al pueblo a parar, que aunque dejen de ser tuyas, van a ser de los demás. Esto lo dijo Manuel Machado. Tanta importancia le daban a sonar a populares, a que sonaran a esas letanías maravillosas, a esa manera de resumir los sentimientos más difíciles, más complejos que tienen por dentro los seres humanos, de resumirlos en cante, en estilos con tan pocos versos. Estamos hablando de 3 versos, 4 versos, 6 versos, el que más, 5 versos, el caso de los fandangos, resumir sentimientos universales. Y eso era un desafío por antonomasia. ¿Y de dónde venía? Porque estos grandes poetas, como les ocurre a tantos estudiosos a lo largo y ancho del planeta, no entienden cómo ocurre en el flamenco esto. Es decir, que personas de origen tan humilde, de origen tan popular, con tan pocos conocimientos de la escritura, de la grafía, de la lectura, fuesen capaces de crear estas joyas de la literatura. Algunos poemas de los que se cantan en el cante flamenco, que nadie sabe su autor, como decía Manuel Machado, son verdaderas joyas. Y veremos, porque vamos a recitar algunos de ellos y vamos a cantar algunos de ellos. También que tiene que ver con la poesía. ¿En qué sentido? En el sentido en que los grandes poetas de los que hemos hablado, por ejemplo, incluyendo San Juan de la Cruz, Miguel Hernández, por supuesto, Federico, fueron introducidos especialmente en los años 60, 70, 80 y hasta nuestros días por los cantaores, para dotar de cierto dinamismo y de cierta fuerza interpretativa y expresiva al flamenco. Pero pocas de esas aperturas poéticas han dado tantos gozos al flamenco como la poesía popular que escribió el pueblo andaluz. El gran flamencólogo unionense Francisco José Paredes Rubio, Paco Paredes, tiene muy claro que esas grandes poesías populares, de las que nadie sabe su autor, por seguir con la cita de Machado, venían de troveros. Los troveros, que todavía existen hoy, para quien no lo sepa, la mayoría de ustedes lo sabrán, son repentistas, es decir, gente que en el momento crean poemas. Normalmente se suelen picar en grupos de 2, de 3, de 4, y suelen crear un diálogo muy gracioso algunas veces con poemas de gran altura, en el cual uno replica al otro y el otro le contesta y el otro le contesta, y de verdad que es una delicia. Aquí en la zona de la Alpujarra, en Granada, tenemos muchos, y en la zona, bueno, ya por desgracia van quedando cada vez menos, porque los jóvenes, saben ustedes que esa afición no la mantienen, y en la zona de Málaga también hay algunos, por la zona de Villanueva del Trabuco,
Algaida, Villanueva de Tapia, por ahí hay algunos también muy interesantes. Y en Cuba, que el repentismo cubano es muy famoso. Bien, Paco Paredes, por lo tanto, dice que sin duda esos grandes poemas sin autor o anónimo, en los que se basa el flamenco muchas veces, populares, vienen de poetas del pueblo que los han ido dejando, y también el pueblo, conforme pasan los años, los va cambiando, los va cantando y los va dejando en su propio acervo popular. Pero vamos a llegar hasta nuestros días, como les digo, con esos grandes poetas ya introducidos por los flamencos. Pero primero vamos a hablar de los orígenes. Demófilo era el padre de los Machado, de Manuel Machado y de Antonio Machado. Él se llamaba Antonio Machado y Álvarez y fue uno de los grandes flamencólogos. De hecho, se han cumplido ya 120 o 125 años desde que apareciera una obra publicada por él que supuso el primer acercamiento riguroso entre la poesía y el flamenco. Hay un libro por ahí suyo que se llama Joyero de Coplas Andaluzas, donde distribuye por temáticas diversas los cantes flamencos, ¿no? Como unos encajaban cuanto a la madre, otros a la muerte, otros cantaban a la vida, otros cantaban al amor, otros a la amistad, otros cantaban a la familia, otros cantaban a Dios. En el flamenco hay mucha religiosidad, se canta mucho también a los religiosos, en fin, algunos son jocosos. Antonio Machado y Álvarez, Demófilo, padre de los Machado, como les digo, lo recopiló en uno de sus libros, colección de cantes flamencos de Antonio Machado y Álvarez. Y fue pionero en la introducción en nuestro país de esos estudios folclóricos que tienen que ver con el flamenco y con el cante flamenco y con la poesía popular. Han pasado todos esos años que les he dicho, más de 120 años, y ahora de nuevo ha tomado un auge ese interés, lleva un par de décadas, ese interés por la poesía popular andaluza, y a lo largo y ancho del planeta se realizan incluso tesis doctorales en torno a esta poesía. También don Ramón Menéndez y Pidal, el gran folclorista, en 1919 ya recopila muchísimas letras populares, que algunas de ellas, al igual que hiciera Gerald Brennan cuando vino a España en los años de la Guerra Civil y escribió la lírica popular la lírica andaluza en el cante flamenco, y escribió ese magnífico libro recopilatorio, pues sumando a Machado, a Ramón Menéndez y Pidal y a Gerald Brennan, tenemos ahí algunos de los primeros, de los pioneros, de aquellas personas, de aquellos intelectuales que empezaron a darle interés, a darle valor a esa poesía popular en la que se basan los cantes flamencos, los fandangos, las soleares, las seguirillas, para decir tantas cosas en tan poquito y elevarlo ya a una categoría, publicar los libros, por supuesto, y que eso llegara a todas las esferas del planeta. También Federico García Lorca dota de una altura intelectual enorme al flamenco, escribe ese poema del cante jondo, y sus poemas son utilizados por muchos de los flamencos, como ocurriría y ocurrirá con Antonio Machado. Rodríguez Marín, importantísimo también, este gran estudioso, y fíjense ustedes, Augusto Ferrán, otro nombre muy interesante, pero el poeta Rilke, que no era de aquí, ni mucho menos, pero llegó a escribir en torno al baile flamenco, como en la mano blanca una cerilla, antes de dar la llama, a todas partes extiende lenguas bruscas, así empieza en el corro cercano, clara, cálida y rápida, a abrirse convulsiva en redondo su danza, y de repentes llama enteramente. Estamos hablando de la poesía popular del flamenco, estamos hablando de los poetas que se introducen en el flamenco, y estamos hablando de poetas que, no siendo ni siquiera españoles, hacían poesía en torno al flamenco. Por lo tanto, fíjense si el mundo de la poesía del flamenco es grande. Desde el siglo XIX prácticamente que vienen realizándose estos estudios, tenemos grandes recopilatorios, por lo tanto, de letras, que ustedes los pueden consultar incluso por internet y verán que son joyas, ¿verdad? Joyas de la lírica. Incluso algunos de ellos los jóvenes los comparten en las redes sociales y no saben que vienen del flamenco, pero dicen cosas que les llegan mucho al corazón. Llegado a los tiempos más cercanos, les decía que había, por ejemplo, artistas en el siglo XIX
que cantaban cosas de Augusto Ferrand, de los escritores románticos, y tenía mucho que ver con el romanticismo de la época, pero ya en el siglo XX también artistas como José Meneses, como Manuel Gerena, como Paco Moyano, artistas más jóvenes como, por ejemplo, Enrique Morente, como Rocío Márquez, también lo hizo Antonio Mairena, cantaron letras de poetas como Federico García Lorca, como Miguel Hernández, que las introdujeron al flamenco y que sin duda el flamenco se engrandeció. Hubo ahí un aporte interesante. Pero no siempre los poetas han estado tan a favor del flamenco. La generación del 98 ignoró la importancia cultural del flamenco. Saben ustedes que veníamos de una época muy convulsa, lo expliqué en la información política sobre las letras flamencas. Veníamos de una época muy convulsa, en la cual se habían perdido las colonias, y de alguna manera el flamenco para ellos era como la expresión más deprimente de España, ¿no? En ese sentido, ese pesimismo del 98 se trasladó a toda la generación, y bueno, había pensadores como Ortega o Eugenio Dors que no mostraron interés alguno ni en las letras ni siquiera en el arte popular. Algunos fueron muy beligerantes contra el flamenco, muy beligerantes contra el flamenco, y de ahí se escapan los hermanos Machado, como les he dicho, y también escritores y poetas modernistas como Rubén Darío o Francisco de Villaespesa, por ponerles tan solo algunos ejemplos. Pero esos prejuicios que tenía la generación del 98, al llegar la generación del 27 se desvanecen por entero, porque desde Rafael Alberti, que se empapa de todo lo que acontece a su alrededor en el puerto de Santa María, donde él nace, hasta Federico García Lorca, que también se empapa desde su Granada natal, en los Machado, como les digo, que fueron los antecesores, Luis Cernuda, un larguísimo etcétera, Alto Laguirre. La generación del 27 se influye muchísimo del flamenco, e incluso en 1922, en torno a músicos como Manuel de Falla o Albéniz, que también pertenecen por edad a esa generación del 27, Federico García Lorca, Juan Ramón Jiménez, se organiza el primer concurso de cante jondo en Granada, auspiciado por gran parte de esa generación del 27, y se escribe mucho sobre el flamenco, y se interesan por la poesía popular andaluza, y se interesan por el flamenco, y le dan una dimensión intelectual al flamenco muy importante. Ese concurso del cante jondo del que les hablo tuvo mucha importancia a nivel intelectual, porque fue ese acercamiento entre intelectuales y flamenco que había estado muy mal visto hasta la actualidad, ¿verdad? Bien, tras la guerra, el exilio y la dictadura, el flamenco vuelve un poco también a esa connotación simple de entretenimiento folclórico, se queda mucho en las reuniones. Cuando les he hablado de las épocas del baile flamenco, más o menos hablamos también de esto. En los años 40, los años 50 son complicados, y en ese sentido la poesía que se hace flamenca en esa época es una poesía muy simple, muy basada en cuestiones muy simples, muy del gusto burgués, del gusto de los señoritos, cosas a veces también muy nacional-catolicistas, muy de la época en la que estábamos en plena dictadura. Y no es hasta muchos años después, cuando en los años 60 florecen poetas como, por poner un ejemplo, Félix Grande o José Manuel Caballero Bonal, que son grandes aficionados al flamenco, cuando de alguna manera se renace esa poesía popular que entroncaría de nuevo con los grandes poetas populares y con la gran poesía popular anterior a la guerra, incluso del siglo XIX, que surge de nuevo ya en los años 60, cuando el flamenco toma de nuevo un mayor auge. Y llegamos a los tiempos en los que, por ejemplo, florece José Meneses, moldeado todo su repertorio por su paisano José María Moreno Galván. Canta también a Quevedo. Por ejemplo, Enrique Morente graba a Miguel Hernández, graba a San Juan de la Cruz, graba a Machado, graba a muchísimos poetas, graba una misa flamenca muy interesante, misa agnóstica, decía Enrique Morente, y recupera obras de poetas barrocos y renacentistas. Entre los más jóvenes, Rocío Márquez, que recientemente también ha sacado un disco que se llama Visto en Jueves, donde todo es poesía, o Carmen Linares,
que ha dedicado varios discos a Miguel Hernández, a Juan Ramón Jiménez. Es decir, el flamenco y la poesía se dan prácticamente de la mano. Marina Heredia este verano en los Jardines del Generalife presentó una obra sobre Federico García Lorca, y fíjense que seguro que les suena Miguel Poveda con esa obra llamada Enlorquecido, en torno a Federico García Lorca. Es decir, ese parentesco sin duda sigue existiendo en nuestros días, y siguen existiendo poetas que desde su juventud escriben poesía flamenca. Pero volviendo al siglo XIX, se desarrolla en el ámbito andaluz, que lo vio nacer, una mezcla de formas primitivas, hindúes, como decíamos antes, de la música de África, esa música que conforman el flamenco, que conforman ese gusto por lo flamenco. Ya poetas como Gustavo Adolfo Bécquer veías que tenían un ademán andaluz en su forma de escribir, que también han sido muy cantados por los artistas flamencos. Las letras flamencas responden a multitud de inquietudes que tiene el ser humano, el hombre y la mujer que las canta, y que se reconocen en esa época como románticas, como propias en el XIX del romanticismo. Ese choque de la realidad con el mundo soñado, la dureza de las circunstancias de un siglo XIX, un siglo de cambios muy bruscos tanto en lo político como en lo social, la exaltación de la naturaleza, de la mujer como algo inaccesible para los románticos, ¿verdad? Todo eso se ve muy reflejado en el mundo, en las letras flamencas del siglo XIX. Luego llega esa generación del 98, llegan los Machado, y las letras ya están mucho más encorsetadas en lo que es la poesía popular, la lírica andaluza, esa lírica andaluza que sin duda va empapándose de todo cuanto acontece del paisaje andaluz, y describe como ninguna y como muy pocos grandes poetas a esta Andalucía nuestra. También Vicente Alessandre fue un poeta, premio Nobel, un poeta muy cercano al flamenco. Entre los nombres que se me olvidaba citarles antes: Fernando Villalón, como les dije, entre los vanguardistas y barrocos, y Juan Rejano, que junto con Lorca son de los más grandes creadores de metáforas que han sido asimiladas por el flamenco y por los flamencos. Por lo tanto, hablamos de la poesía en el flamenco en general porque hablamos de que el propio cante flamenco ya es poesía, porque se basa en esa lírica popular andaluza. Hablamos de los poetas que se acercan al cante flamenco, también hemos dicho los del 98, que son los que se separan del cante flamenco, pero hablamos de esos poetas que se acercan al cante flamenco, y hablamos de poetas que escriben sobre el cante flamenco, con lo cual estamos hablando de, les decía Antonio Murciano, les decía Félix Grande, José María Caballero Bonal, y incluso Luis García Montero, entre los más jóvenes, Manuel Ruiz Amezcua, y algunos de los nombres que ya hemos citado aquí se acercan y profundamente al flamenco. Poesía flamenca. Creo que ya en algunos de los vídeos les he dicho una letra que a mí me encanta. Por ejemplo, soledad no es estar solo, es que yo te quiera a ti y que tú quieras a otro. Díganme ustedes si encuentran alguna manera más sublime de explicar la soledad del amor, cuando uno está enamorado y esa persona no te corresponde. Pero hay otro poema también, que se toma por popular, que dice: querer a quien no te quiera, a eso le llamo yo querer. Querer a quien no te quiera, porque si quieres a quien te quiera, se llama corresponder, y eso lo hace cualquiera. Fijaros qué profundidad, es decir, fijaros cómo hay novelas enteras de 500 páginas resumidas en estas letras flamencas. Otra letra flamenca muy interesante. Fijaros que os estoy dando además las más populares. La noche del aguacero, ¿dónde te metiste que no te mojaste el pelo? Es brutal, es toda una historia de celos. El Otelo de Shakespeare está condensado en esta letra. Y fijaros esta otra: desgraciadito el que come el pan de mano ajena, siempre mirando a la cara si la pone mala o buena. Son cosas brutales. Estos son algunos de los ejemplos
de esa poesía popular, de esa poesía que ha empañado siempre el cante flamenco en el mejor de los sentidos, que se ha empapado el flamenco y el flamenco de esa poesía, que se han engrandecido mutuamente y que son capaces de resumir en tan poquito espacio historias enteras de amor, de celo, de envidia, de maldades, de bondades, de felicidad, de cuanto acontece dentro del propio ser humano. Pero vamos a recordar ahora también, en este espacio de tiempo que tenemos, vamos a recordar también algunas de las piezas más lindas que se han hecho en torno a los poetas cantados en el mundo del flamenco. Por ejemplo, les voy a cantar así por encima, algunas cosas, algunos cantes de el maestro Enrique Morente, que fue uno de los pioneros en cuanto a la incorporación de nuevos autores, de lo que se llama la poesía culta, por diferenciarlo de la poesía popular andaluza al flamenco. Por ejemplo, seguro que les suena a muchos de ustedes aquello que dice: qué bien sé yo la fuente que emana y corre, aunque es de noche. Aquella eterna fuente está escondida, que bien sé yo donde tiene su manía, aunque es de noche. Aunque es de noche, aunque es de noche, aunque es de noche. Es lindísimo, qué manera de cantar a San Juan de la Cruz, cuando dice también Enrique aquello de: oh lámpara de fuego, por cuyos resplandores las oscuras cavernas del sentido, que estaba oscuro y fuego, y estaba oscuro y ciego, con extraños primores, calor inunda su cariño, oh lámpara de fuego. Qué manera de meter esa poesía que no está escrita para el flamenco, pero que como se basa en ritmos populares también entra ahí. O por ejemplo, Calixto Sánchez, cuando cantaba aquello de caminante no hay camino, se hace camino al andar, caminante no hay camino, sino estelas en la mar, se hace camino al andar, y al echar la vista atrás, has de ver tú la senda que nunca más de pisa, caminante no hay camino, se hace camino al andar. Famosísimo poema de Antonio Machado, caminante no hay camino. Por cierto, Antonio Machado, que en sus proverbios y cantares tiene algunas letras de verdad que, por eso decían ellos los poemas, los Machados: procura tú que tus coplas vayan al pueblo a parar, que aunque dejen de ser tuyas van a ser de los demás. Por ejemplo, ¿para qué llamar caminos a los surcos del azar? Todo el que camina anda como Jesús sobre el mar. Nuestras horas son minutos cuando esperamos saber, y siglos cuando sabemos lo que se puede aprender. Ni vale nada el fruto cogido sin razón, ni aunque te elogie un bruto, ha de tener razón. De lo que llaman los hombres virtud, justicia y bondad, una mitad es envidia y la otra no es caridad. Fijaros qué cosas, qué sentencias escribía don Antonio Machado. En preguntar lo que sabes, el tiempo no has de perder, y a preguntas sin respuesta, ¿quién te podrá responder? Muchas de estas poesías escritas por Antonio Machado, yo creo que a él mismo le gustaba decirle a los cantadores: fíjate qué cosa más antigua, y los cantadores las acababan incorporando. Cuentan que llegó un día a un patio y había alguien cantando uno de sus poemas, y él le dijo: ¿de quién es este poema? Y el cantador le dijo, en Sevilla, principio del siglo XX: uy, esto es una cosa muy antigua. Y ese poeta, en vez de mosquearse, decía: eso es mío, se sintió absolutamente orgulloso de que estuvieran cantando el pueblo andaluz sus poemas. Por eso
procura tú que tus coplas vayan al pueblo a parar, que aunque dejen de ser tuyas, van a ser de los demás. Miguel Hernández ha sido muy cantado por todo. Yo le voy a hacer Las nanas de la cebolla en la versión de Enrique Morente. La cebolla es escarcha, dorada y pobre, escarcha de mi día y de mi noche, hambre y cebolla y hielo negro y escarcha negra y redonda. Os recordarán también Miguel Hernández, que es uno de los más cantados. Recordarán también aquel famosísimo Andaluces de Jaén, aceituneros altivos, decidme en el alma quién levantó los olivos, andaluces de Jaén, de Miguel Hernández, que cantó el grupo Jarcha. Y para terminar, que no me quiero extender ya mucho más, que se me pasa el tiempo, tengo que cantarle algo de Federico García Lorca, de lo mucho que se ha cantado sobre él. Oh mare, llévame a los campos a ver la luz de la mañana y a ver abrirse las flores, que el ruiseñor se calla. Abierta estaba la rosa con la luz de la mañana tan roja, de sangre tierna que el rocío se alejaba, tan caliente sobre el tallo que la luz se quejaba tan alta como reluce abierta estaba. Y con estos sones me despido, que ya estoy en el tiempo, me despido recordándoles que el flamenco y la poesía y los poetas han sido prácticamente todos uno a lo largo de estos 2 siglos largos que tiene de historia el flamenco. Federico, Miguel Hernández, Machado y poetas que han escrito sobre el flamenco, y aquellos poetas anónimos andaluces que hicieron que el cante fuese reconocido, porque impreso quedó en las letras en el mundo entero. Me despido con esta coda. Ay, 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 ay,